Dwyfor Meirionnydd a Chymru yn gyforiog o gyfoeth y môr, ond nid yn cymunedau ni sydd yn elwa ohono. Mi all Llywodraeth Cymru arwen ar hyn a sicrhau fod buddsoddiad yn dod i'n cymunedau ni mwyn gweld y diwydiant hanesyddol a phwysig yma yn llewyrchu ac yn parhau. Dyna pam fod angen i ni gael Llywodraeth Plaid Cymru mwyn buddsoddi yn y diwydiant pwysig yma a sicrhau fod yn cymunedau glanmorol yn cael budd o'r cyfoeth sydd yn y moroedd ac yn creu swyddi ar gyfer ein cymunedau ni.